Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le parquet du tribunal militaire de Ouagadougou a communiqué hier sur l'interpellation du lieutenant-colonel Emmanuel Zoungrana, intervenu le 27 décembre dernier. La raison est la recherche de la vérité dans une affaire de complot contre la sûreté de l'État. Selon le communiqué, le lieutenant-colonel serait impliqué dans ce complot en complicité avec l'adjudant-chef Neboua Charles et le sergent Traoré Adama. Il projetait d'attaquer la radio-télévision du Burkina RTB, la maison d'arrêt et de correction des armées MACA et la résidence du chef de l'État. Ces événements devraient se dérouler pendant que le lieutenant-colonel Emmanuel Zoungrana était en détention. L'objectif de ces actions était pour les uns de porter le lieutenant-colonel Zoungrana à la tête de l'État et pour les autres de le libérer tout simplement. Dans le même communiqué, le parquet du tribunal militaire a indiqué que les enquêtes avaient donc permis d'établir la relation entre le lieutenant-colonel Emmanuel Zoungrana et certains membres du groupe complotiste. Par ailleurs, toujours selon le parquet militaire du tribunal, que les auditions sont en cours en ce qui concerne les allégations de détournement de 400 millions de francs CFA destinés aux volontaires pour la défense de la patrie. Les anciens députés ont tenu une conférence de presse relative au remboursement des prêts véhicules hier 28 décembre. Face à la presse, ils ont donné leur point de vue quant à l'ordre de l'Autorité supérieure de contrôle d'État et de lutte contre la corruption, ASCLC, de rembourser dans 8 jours les prêts véhicules contractés au cours de leur mandat. Ils ont demandé à ce que le remboursement suive la procédure. Et ils ont ajouté que les autorités devraient tenir compte de l'actualité de l'ancien député. Dans la province de la Gnagna, région de l'Est, la mairie de la localité de Manni a reçu la visite d'hommes armés dans la nuit du mardi à mercredi. Selon les témoignages, ces hommes ont fait irruption dans la nuit dans la localité et ont mis à sac les locaux de la mairie de Manni. Fort heureusement, aucune perte en vie humaine n'a été enregistrée, mais on déplore d'importants dégâts matériels. Une information de l'agence d'information du Burkina AIB. Hors du Burkina, les 46 militaires ivoiriens détenus au Mali comparaîtront aujourd'hui devant les juges. Arrêtés depuis le 10 juillet dernier, ils seront en jugement devant une assise spéciale à Bamako. Ils sont accusés de tentative d'atteinte à la sûreté extérieure de l'État. On rappelle, le 22 décembre dernier, une délégation ivoirienne conduite par le ministre ivoirien de la Défense Téné Birahima Ouattara avait séjourné à Bamako, où elle avait signé un mémorandum de paix avec les autorités maliennes. La signature de ce mémorandum était intervenue en présence de la délégation togolaise qui faisait office de médiation pour libérer les 46 militaires arrêtés au Mali. Ce flash info est terminé. Merci pour votre fidélité. Tout de suite, le flash en mooré avec Soin Sawadogo. Au revoir. Savane get baton pʋʋsɛ fãa ne yibeood kɩba koeesa ne moor wakat la wotone pipi tõnd na n wilg lame tɩ sodaasã bʋ-kaood roogã bãngẽ tɩ bãmb kõ vẽenem zaamend daarã sẽn kee ne lieutenant colonel Emmanuel Zoungrana n yõk ra desembre kiuga rasem 16 rat n wilg tɩ rabɩ daarã b yeelame tɩ yaa sẽn kẽede neb sẽn dat n bao vẽenem woto la sɩda sẽn kẽed ne pãneng sẽn da pãnem wotone n dat n sãam leta wa tʋʋmde dɩ sã n kell n tik ne moonã koɛɛga b wilgame tɩ lieutenant colonel la b ra naaga pãneng-kãngã pʋg wotone bãmba ne adjudant chef Neboua Charles ne sergent Traoré Adama. Dɩl b wilgame tɩ nin-bãmba ra sogenda wotone n data n kelle n maan sẽn pa sakd RTB wã leb n paas sodaasã bães roogẽ b sẽn boond tɩ Maka wã la tẽngã naab menga sẽn gãe zĩig ninga b sẽn boond tɩ résidence. Dɩl b wilgame tɩ yel-kãensã fãa b sẽn da woga n gãneg to-to wã yaa tɩ b tʋma wotone tɩ lieutenant colonel Emmanuel Zoungrana ket bãensã roogẽ woto. Dɩl b wilgame tɩ yã wã wotone wã neb nins sẽn da yaa b nabi zut n dat n tʋm tʋʋmdã kẽerã raabã yẽ ra na kell n zẽk lieutenant colonel Zoungrana n lʋɩɩs tẽngã taoor wotone la kẽerã me sẽn da ratã yaa b wee n yɩ sabab bala n paam tɩ pak neda n yiis wotone. D sã n kell n tik ne moonã koɛɛgã wotone, parquet wa wĩnga n bala tɩ vɩsg ne vɩsgã kɩtame tɩ b tõoge n paam n yã tõk ninga sẽn zĩndi lieutenant colonel Emmanuel Zoungrana ne neb nins sẽn da gãe b tẽng n wogda sʋk woto. D sã n kell n pa moonã koɛɛ-kãng zug wotone, b kell n goma événement wã sẽn yeele tɩ capitaine n gõdg VDP rãmb ligd sẽn yik sẽn ta million 94 wotone wã. Beelame zĩ-kãngã vɩsg maaname, b paama neb n lagm n kelg kelge vɩsgã me ket n debda taoore sẽn na n yɩl n tɩ vẽenem tõog n paam yella zugu. Député kʋdã bãng tɩ n rɩ tɩ bãmb kell n paama sɛk wotone ne kiba kɩtbã la b sɛkame yaa sẽn na n kelle n wilg bãmb me tagsg la b yãabo sẽn kẽede ne ASC wã sõng boolba tɩ b modge ka la ka bala ka la rasmã nii pʋgẽ n wa lebs sab ninsã ligd pɛm ninsã b sẽn da rɩke n da mobilsã. Dɩlle b kosgã b kosa n bala tɩ b sulg n gese n sõng bãmba tɩ yaoobã ligd pɛmã lebsgã a kell n tũ na kẽndre wa sẽn segd to-to. Yã province wã bãng tĩri tɩ beene nebã rãmb tog n tʋma sẽn pa sakd wotone, bãng tĩri tɩ yaa mannem me rɩ wã la b kell n dẽen wotone neb nins sẽn bobd b zab teedã n na n tʋ tʋm sẽn pa sakd woto yɩ talata yʋngõ n tar n debd arba beoogã vẽegr woto. D sã n na n tik ne kaset rãmbã, nin-bãmbã kell n pooga wotone n na n kelle maan sãng buud toor-toore manne mairie wã, la b yeelame tɩ zu-noogã ned yõor pa yãk yella pʋga, la b yeelame tɩ teedã yẽ sãamame ad yaa a yibe n yiis kibarã tɩ dɩka n pʋɩt ne yãmba. D na n basa ne zãma zẽng kibare tɩ d na n wilg lame tɩ Côte d'Ivoire sodas na maan bãmb 43 wotone wã, nin-bãmba sẽn yõg tɩ b ket Mali tẽngẽ wã ad rũnã raara la bãmb na n yalse sari buud b taoor wotone, yaa buud sẽn kell n sigl toor zalle nin-bãmbã yĩnga t'a be buud zug Bamako tẽngã pʋg wotone. D sã na n maan tẽere, nin-bãmba yaa zĩ wã kiuugã ra sẽn pii wotone la b kell n yõgba tɩ b ningd-b la tal buud toor-toor wotone, la d sẽn leb n tõe n tẽege yaa tɩ desambrã kiuugã ra sẽn 63 sẽn loog woto sẽn ket n ken ne yel-kãng pʋgẽ wã. Ad Côte d'Ivoire dãmb da yiisa neb wotone yaa b sodaasã ministra Téné Birahima Ouattara bãmb ne poorẽ dãmb wotone tɩ b wa n wa zĩnd Bamako wotone, hali tɩ laafɩ la zems t'a b wʋm t'a b nug tik tõog n maane Côte d'Ivoire tẽngã rãmb wotone ne Mali tẽngã rãmb sʋk wotone tɩ fãa yaa yella na manege. Dɩ rel sẽn tõe n bãng bũn ninga yaa tɩ nug tika sẽn wa n na n maane Togo tẽngã rãmb no-rɛɛsdb me n zĩnd beene, bala yaa bãmba yaa tẽng ning b sẽn kẽes sʋk woto sẽn na n yɩlẽ tɩ b tõog n kẽesg pʋgẽ n sõngẽ tɩ Côte d'Ivoire dãmb paam b sodaas 43 ninsã sẽn be Mali tẽngẽ wã. Kiba kãensã n da be d ne pʋʋsdɩ la barka Wẽnna sõsgd laafɩ.